Wek hûn dizanin sê sal derbas bûn ser dagirkiriya Efrînê. Efrîna aram, Efrîna rengîn, Efrîna ku jiyan dikir jiyaneke neteweyî, jiyaneke hevbeş. Lê mixabin dewleta Tirkî faşîst û bi hevalbendê xwe re yê ku îro dibêjin em mafê mirova diparêzin, êrîşî ser Efrîna rengîn kirin. 57 roja gelê Efrînê li ber xwe da. Li ber xwe da serê xwe netewa û pê hêza xwe, hêzên YPG, hêzên YPJ ku heta îro jî li ber xwe didin, serî netewandin, teslîmkarî qebûl nekirin. Di bîranîna salvegera dagirkerina Efrînê de em tevayî şehîdên berxwedana serdemê, tevayî şehîdên meha Adarê, ji Mezlûm Dogan hetanî bi Zekiya Alkan û ji Heval Rehşan hetanî bi Egîdê Egîdan em tevayî bi bîr tînin û bejna xwe bi rêzdarî li ber bîranîna wan ditewînin. تركي هذا العدوان أو هذا الاستعمار الذي احتل أراضي سورية واسعة، وكانت عفرين إحدى هذه الأراضي التي هي تشكل عمقا في قلوبنا جميعا. لقد استطاع العدوان التركي بعد مقاومة كبيرة أطلق عليها مقاومة العصر أن تحتل عفرين مدينة الزيتون، ليكون في حملة دعاها أردوغان غصن الزيتون، إنما هما من قطع الزيتون ومن أجل التغيير الديمغرافي ضمن مؤامرة إقليمية دولية.